Dwi yn chwarael blaen y cae eto, ac yn fan hyn flynyddoedd maith yn ôl mi oedd yna shed fawr yn fan hyn lle dwi'n sefyll. I lawr y twll yma eisi yn y fideo dwytha, ond y tro yma dwi am mynd i lawr twll arall sydd tua chwarter maint a rhyw 40-50 llath i ffwr'. Twll arall sy'n perthyn i chwarael blaen y cae, dwi'n meddwl. Sef yr un yma. Welwch chi be wela i. Twnal yn fan'na. Ysgwn i os ydi o ben arall y twnal welon ni yn y fideo dwytha, achos i'r cyfeiriad yma oedd y twnal arall yn mynd. Ond sut mae cyrraedd yna, dyna'r peth. Dafad wedi crwydro'n rhy agos at yr ymyl ac wedi disgyn. Beic plentyn o'r 70au neu'r 80au ella. Darn o gur baswn i'n meddwl ei fod o ryw 5 troedfadd pan oedd o mewn un darn.
Waw. Cadwyn neu chaen wedi rhedyn o ddrwg. Sgidia modern. Ella mae'r tynnal welon ni yn y fideo dwytha sydd ar ochr draw i'r doman yma sydd yn rhwystro fi rhag mynd ymlaen. Dwi ar y ffordd allan a da chi'n gallu gweld bod ochrau'r twnnel wedi gwasgu am i mewn.